Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Ntsuj Lauj. Kuj muaj ib tug niam laus nws kuj tau sau nws lus neej tuaj rau kuv, kom kuv pab muab hais rau peb txhua leej txhua tus tau nrog mloog ua ke. Tus niam laus ntawm no nws tau sau tuaj hais tias, kuv xav hais rau cov uas muaj lub neej zoo li kuv lub ntawm no tau nrog kuv mloog ua ke, thiab cov uas txawm tsis muaj lub neej zoo li kuv lub ntawm no los thov nej tsis txhob rov maj thuam thiab hais lus tsis zoo rau peb os mog, vim hais tias peb ua neej tsis pom tom ntej. Peb lub neej ces twb dhau los lawm ntev ntev lawm, kuv twb tsis tshua nco qab zoo lawm. Ntawm peb lub neej ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb tsib leeg, muaj peb leeg tub ho ob leeg ntxhais. Lub sij hawm ntawd kuv muaj paj npas li ntawm 7 mus rau 8 xyoo ntawm no lawm. Nyob rau xyoo ntawd ces kuv txiv twb haus haus yeeb lawm os. Kuv txiv ces ua lub neej nrog yeeb lawm xwb. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li coj peb khiav los mus nyob hauv nroog tau ib los yog ob lub xyoos ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd niaj hnub sib ceg xwb. Leej twg hais ces kuv txiv muab tus ntawd los rau kuv niam xwb. Yog li peb cov dab laug lawv thiaj li tau hais kom kuv yawg los tos peb mus nrog lawv nyob rau ib lub nroog lawm. Lub nroog ntawd ces nws kuj nyob ze ze koj thiab xwb os niam hluas. Yog li peb thiaj tau tuaj nyob tau li ib lub xyoos. Kuv txiv kuj cim tau yeeb lawm thiab ua neeg zoo tau li ib ntus lawm. Tab sis tom qab tau li peb xyoos ntawd, kuv txiv kuj rov qab haus yeeb, vwm yeeb zoo li yav tag lawm thiab. Yog li kuv yawg thiaj rov hais kom kuv niam peb rov los nrog neej tsa nyob lawm. Kuv txiv los kuj tuaj nrog peb nyob thiab os. Thaum peb los txog ces peb yawm txiv kuj hlub hlub peb kawg li thiab os. Tab sis peb niam tais ces yog niam tshiab xwb os. Txawm hais tias nws hlub hlub peb los nws yeej hlub tsis tag thiab. Yog li peb thiaj tsis muaj chaw nyob. Thaum peb mus nrog kuv txiv cov kwv tij nyob los peb cov nus muag coob coob es kuv txiv cov kwv tij twb tsis nyiam peb li. Yog li ntawd kuv niam thiaj coj peb mus nrog kuv cov dab laug tus tub hlob nyob. Nyob los tau ib ntus kuv niam nkawd thiaj li mus ua tau ib lub tsev me me nyob rau tom ntug zos. Peb ces ib sij ua ib lub neej tshiab ob peb zaug li os. Yog li kuv txiv thiaj ua tau ib tug neeg zoo los tau ib ntus, thiaj li los tsim muaj vaj muaj tsev, muaj liaj muaj teb, muaj noj muaj haus los tau ib ntus lawm thiab. Los txog rau xyoo 2007, xyoo ntawd ces kuv txiv rov qab pib haus yeeb, pib ua phem zuj zus tuaj lawm thiab. Thaum ntawd kuv los kuj loj tiav hluas nkauj lawm thiab, ua lub neej txom nyem ntshaw noj ntshaw hnav. Yog li kuv niam thiaj muab kuv tus nus hlob xa mus kawm nyob rau ib lub tsev kawm me nyuam ntsuag lawm. Peb kuj lam ua neej ib lub neej lwj siab ntsuav los tau ib ntus tom qab. Kuv tus nus nrab tau mus kawm nyob rau hauv nroog lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces niaj hnub sib cav sib ceg, sib ntaus xwb os. Ntuj os Hmoob, lub neej no mas thiaj txawj dhuav, thiaj txawj tsis xav hnov tsis xav pom li os. Nej puas paub tias yus ces lam mus ua si xwb, lub siab nim xav ntsoov tias tsam yus rov los txog tsev es yus txiv muab yus niam tua tuag lawm, es yus yuav ua li cas ua neeg nyob? Yus ces lam mus ua si xwb, yeej tsis lom zem li os. Ho kuv ob tug nus uas tau mus kawm ntawv deb lawm los nkawd ces lam mus kawm xwb, nkawd yeej ntshai rwg tsam ib hnub twg nkawd los txog tsev es kuv niam tuag lawm xwb. Ua ib lub neej nyob nrog txoj kev ntshai xwb mas tu siab tshaj plaws li os. Kuv tus nus hlob uas tau mus kawm, ces nws rau rau siab kawm, nws tau thib ib tas li xwb. Lawv cov phooj ywg muaj li tsib rau leej sib tw kawm ntawv, ces nws yeej tau thib ib txhua lub hli xwb. Thaum nws mus kawm nws yeej tsis muaj nyiaj nrog luag siv li. Nws xav siv nyiaj ces yog nws ua zaub muag es nws thiaj li tau nyiaj siv xwb os. Muaj ob lub hlis ntawd kuv tus nus tau thib ib tag nrho. Yog li ntawd xib fwb thiaj li tau hais rau kuv tus nus tias yog lub hli thib peb es nws tau thib ib thiab, ces xib fwb yuav coj nws mus ncig ua si nyob rau hauv Vias. As thiv ntawd nws los pab kuv niam wb ua teb, ces kuv niam nkawd sib ceg sib ntaus, ua rau nws nyuaj nyuaj siab, ua rau lub hli ntawd nws cia li dhau los tau thib peb lawm. Ua rau kuv tus nus hlob nws tu siab thiab nws quaj heev li. Ho kuv tus nus thib ob ces nws mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog, kuj ze ze rau peb lub zos thiab xwb. Kuv tus nus ntawd ces nws lam mus kawm ntawv xwb, peb twb tsis muaj nyiaj yuav ntawv thiab yuav xaum rau nws li. Kuv tus niam laus thiab txiv laus nkawd yuav rau nws xwb. Nws yeej tsis muaj ib kis nyiaj nrog luag tej siv li. Cov nyob ua ke ib hoob, luag yuav tau luag tus txawj xav ces luag kuj pub rau noj, ces nws kuj tau noj. Ho tus tsis txawj xav ces luag kuj hais hais nws thiab. Ho nws ces ib as thiv tsuas tau 1000 kis los noj ib lub qe ncuav xwb. Nyob rau peb lub teb chaws no mas no tshaj plaws li os. Nyob rau xyoo ntawd kuj muaj ib tug Hmoob Suav, nws kuj pom kuv li duab. Nws hais tias nws kuj nyiam kuv thiab, yog li nws thiaj xa tau 500 nyiaj Suav los rau kuv. Yog li ntawd kuv thiaj li tau muab qhov nyiaj uas tus Hmoob Suav ntawd muab rau kuv coj los mus yuav tau plaub lub tsho loj. Thaum ntawd nyuam qhuav tawm thiab xwb, yog li ntawd ib lub yog 120,000 kij. Li no xwb los peb twb yuav tsis tau los hnav li os. Kuv tus nus ces nws tsuas muaj tib lub tsho loj rau nws hnav mus kawm ntawv xwb. Thaum twg yog hais tias nws muab nws lub tsho loj ntxhua lawm, ces nws tsuas lam hnav tib lub tsho dawb nyias nyias mus kawm ntawv xwb. No no tshaj plaws li os. Nws cov phooj ywg hais rau nws tias cas nws tsis hnav tsho loj no los nws dag rau lawv tias nws twb tsis nyiam hnav tsho loj no xwb os. Tom qab thaum uas kuv tus nus nws kawm tas xyoo ntawd, pib mus rau mos ob, ces kuv tus nus nws thiaj li tau mus nrog peb tus hlob ib tug tub xaub hoob nyob ua ke. Lawv ces lawv muaj tsheb, ho nws ces mus taw xwb. Txoj kev uas los rau tom peb lub zos, ces nws muaj muaj pa av kawg nkaus li, thiab nws los deb li 12 lav. Tab yog kev av xwb, yog li txhua txhua hnub uas yog vas xuv kawm ntawv tag, ces nws thiaj li yuav tau los tsev. Muaj ib hnub, peb tus hlob tus tub thiab kuv tus nus nkawd mus kawm ntawv los, nkawd tau pom ib lub taub ntim dej uas lawv muab pov tseg. Kuv tus nus hais rau peb tus hlob tus tub ntawd tias, wb khaws lub taub ntim dej no cia, es wb mus tsev thaum twg wb thiaj li tau ntim dej haus. Yog li ntawd peb tus hlob tus tub thiaj li tau teb rau kuv tus nus tias, koj mus taw ces koj mam li khaws, ho kuv ces kuv mus tsheb xwb ces kuv tsis khaws. Thaum no ua rau kuv tus nus nws txaj muag heev li. Ho kuv ces lam yog ib tug hluas nkauj xwb, twb tsis muaj ib daim tshiab nrog luag hnav, twb tsis muaj ib nkawm khau zoo nrog luag rau li os. Lam yog ib tug hluas nkauj xwb, kuv txhais khau ces yog nkawm khau khiab ib sim neej xwb os. Tawm ib xub khaub ncaws tshiab, ces kuv cov phooj ywg lawv yeej tau hnav tag nrho, ho kuv ces twb tsis muaj nrog luag hnav li. Thaum uas kuv nrog kuv cov phooj ywg, ces kuv yog tus uas txawv tshaj plaws lawv xwb. Ib ce khaub ncaws los twb tsis muaj hnav kom phim lawv li os. Muaj tej thaum yus cov phooj ywg lawv hlub hlub yus ces lawv kuj kam qiv lawv cov khaub ncaws rau yus hnav thiab. Tu siab tshaj li os, ib cim 30 los tsuas tau ib txhais khau loj rau xwb, twb tsis muaj nyiaj yuav ib txhais thom khwm rau li. Hmoob aw, nej puas paub tias yus txiv quav quav yeeb mas niaj hnub sib cav sib ceg, ua tau nplej los nws muab pauv tag, yus tu tau tsheej pab qaib los nws muab pauv tag, yus ua tau dab tsi zoo ces nws yeej muab pauv tag li. Yus tsis hais ces yuav tsis tau noj, yus hais ces luag tej zej zog lawv tsis ntsib ces lawv tsis paub, lawv nim hais tias peb nrog peb niam tsis tsim peb txiv li, es tsam npam. Peb ces tub los tsis muaj nyab, ntxhais los tsis muaj vauv no. Ntuj os ib tsoom viv ncaus, lub neej uas zoo li no, yog tsis raug leej twg ces leej twg tsis paub os, hais tias ua lub neej uas zoo li no es nws tu siab thiab mob siab npaum li cas. Nej puas paub tias yus ces lam mus khwv ib hnub dhau ib hnub xwb, lub siab ces lwj ntsoog tag, twb tsis paub yuav piav thiab yuav hais rau ib tug twg li os. Lub siab ces mob txhua hnub, kuv lam mus nrog kuv niam khwv xwb. Kuv ces niaj hnub quaj, thaum twg yog kua muag los ces muab lub kaus mom coj los nti nti kom kuv niam txhob paub tias kuv quaj xwb. Luag tej zej zog luag tsis paub ces luag nim hais tias peb mas phem tshaj plaws li. Luag nim ntshai ntshai tsam luag tej tub ho tuaj tham tau yus, es yus ho lam mus thawj luag tej tub. Tab sis mas lawv, yus yeej paub tias yus lub neej es txom txom nyem, luag tej zej zog lawv yeej ntshai ntshai yus, yus yeej tsis lam tham lawv tej tub li. Thiab kuv tau hais rau kuv tus kheej tias kuv ces yog ib tug ntxhais xwb, kuv mam li rau rau siab khwv es cia rau kuv cov nus lawv tau mus kawm, seb puas muaj ib hnub peb lub neej ho puas zoo li luag, es seb luag ho saib puas tau yus no. Kuv txiv pheej ua ua li no ces kuv niam ua tsis taus lawm, kuv niam thiaj li xav tias ua ib siab nrauj. Yog li ntawd thaum nrauj tag, kuv txiv tsis muaj chaw mus, yog li kuv txiv thiaj li rov qab los thov es nrog kuv niam thiab nrog cov neej tsa nyob dua. Yog li ntawd kuv niam thiaj rov qab siab muag nrog kuv txiv nyob ua ke dua. Kuv txiv kuj ua neeg zoo tau ib ntus. Thaum ntawd kuv cov nus lawv loj zuj zus tuaj lawm. Thaum no los lawv kuj txawj ntshaw tsheb, ntshaw tej yam uas zoo lawm thiab. Yog li kuv nrog kuv niam nyob los kuv niam wb tsuas ua tau qhov mov noj xwb. Kuv niam wb twb tsis muaj nyiaj rau kuv cov nus lawv mus kawm. Yog li nyob rau kuv yawg lawv lub zos los kuj muaj muaj Suav tuaj ua teb tsawb, ua dib ua ntoo. Yog li kuv thiaj mus nrog kuv yawg lawv nyob ua zog, xa nyiaj los pab rau kuv cov nus tau mus kawm ntawv, thiab pab ntiav zog nrog kuv niam ua teb. Tom qab ntawd kuv kuj tau ua ua zog, kuv kuj khaws tau me ntsis nyiaj thiab. Cov tib neeg uas lawv nyob hauv peb zos ces lawv tseem hais tias kuv ces ntshe mus ua laib xwb es thiaj li tau nyiaj coj los mus yuav tsheb. Ntuj os cov viv ncaus, yus niam yus txiv los tsis tsim txiaj, yus los yug los yog ib leeg ntxhais, txoj hauv kev khwv nyiaj mas nyuaj tshaj plaws li os. Yus nim rau rau siab mus ua luag daim teb tag es luag mam li muab nyiaj rau yus, los ua cas yus lub npe poj laib mas nim nrov ncha thoob teb chaws tag xwb os. Cov viv ncaus Hmoob, kuv nim xav tias ntshe tag tiam no kuv yuav tsis yuav txiv, es cia kuv rau rau siab khwv rau kuv cov nus lawv mus kawm seb ho puas muaj hnub uas luag txawj luag ntse li lwm leej lwm tus, es seb puas muaj hnub yus pab tau luag, es luag ho saib puas tau yus. No los txhua yam nws tsuas yog yus xav xwb os. Kuv yeej xav nyob rau hauv kuv lub siab los tas li tias kuv yog ib leeg ntxhais xwb, txawm lawv saib tsis taus kuv los tsuav kom lawv saib tau kuv cov nus xwb. Tab sis mas txhua tsav txhua yam tsis zoo li xav. Thaum uas kuv tus nus hlob nws kawm tag rau hmo rau, nws tsis muaj kwv tij pab, tsis muaj niam txiv txhawb, nws thiaj li tau ua ib siab es tso kev kawm tseg lawm. Ua ntej thaum ntawd los kuv kuj tau ua ib siab los mus yuav txiv lawm. Tom qab uas thaum uas kuv lub tshoob tag, ces kuv tus nus nrab los nws kuj tau yuav nyab lawm thiab. Thaum ntawd kuv yeej xav tias txhua tsav txhua yam uas kuv xav ntawd ces ua ib siab muab pov nrog dej tshoob mus, tos seb puas muaj lwm tiam lawm, es seb txoj kev npau suav uas nrog lawv kawm ua tus txawj ntxhais ntse, seb puas yuav muaj tiag nyob rau lwm tiam xwb no. Tom qab ntawd kuv ob tug nus hlob thiaj li tau txiav txim siab mus ua suav zog zov tsawb tau ob lub xyoos, thiaj li tau nyiaj los ua kuv tus nus nrab nws lub rooj tshoob. Tom qab thaum uas kuv tus nus nrab nws lub rooj tshoob tag, yog li ntawd kuv tus nus hlob thiaj li tau mus ua zog nyob rau txawv nroog, thiaj li tau nyiaj rov qab los yuav nyab rau kuv tus nus ntxawg. Tom qab thaum uas ua kuv tus nus ntxawg nws rooj tshoob tag, kuv txiv cia li muab vaj tse liaj teb muag tag nrho tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm. Lawv thiaj li tau thaiv qab ke nyob los tau ib ntus tom qab, lawv thiaj li maj mam peem. Luag tej zej zog ces twb saib tsis taus lawv li os. Cov uas saib tsis taus hais lus ua dog ua dig los yeej muaj. Lub sij hawm dhau mus, thaum uas los txog rau xyoo 2019, ces lawv mam li peem tau ib lub tsev, tab sis mas lawv twb tsis paub yuav mus ua rau qhov twg li. Ua rau qhov twg los luag yeej tsis kam. Yog li ntawd kuv niam lawv thiaj li tau mus ua nyob rau puag tom ntug zos deb deb kawg li. Los txog rau niaj hnub niam no, los peb lub neej kuj zoo xws li teb li chaw lawm thiab. Yog li ntawd kuv thov hais rau ib tsoom viv ncaus uas nej muaj cov niam thiab cov txiv uas quav quav yeeb li no, es nej tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm, los tsis txhob rov maj qaug zog. Nco ntsoov hais tias ua qhov zoo xwb es nco ntsoov os. Thaum yus lub neej tseem txom txom nyem ces yus yeej yuav tau swb luag txhua txhua yam ua ntej nawb mog. Peb cov viv ncaus los yeej tau swb luag txhua txhua yam los dhau lawm thiab, thiaj li los txog rau qhov uas peb tsim tau vaj tse, tsim tau tsheb, tsim tau txhua txhua yam. Hauv kuv lub neej ces tsuas muaj li no xwb, tseem tshuav ntau ntau yam uas luag tej caij tsuj peb, tab sis mas kuv yuav tsis muab coj los sau rau hauv no. Thiab xav hais rau nej cov uas tseem tsis tau nyob rau lub neej uas zoo li peb lub no, nej tsis txhob rawm maj thuam, txhob rawm maj ntxub peb os. Vim hais tias tsis yog peb txhob txwm xav los ua lub neej txom nyem, vim yog hais tias xaiv yus tsis tau, tab sis mas peb los kuj xaiv ua zoo tau. Kuj muaj ib co uas lawv tau ntxub thiab lawv tau thuam peb nyob rau lub neej thaum ntawd. Nyob rau zaum no los lawv kuj tau los nyob lub neej li thaum peb nyob ntawd lawm thiab. Qhov kuv hais no vim yog kuv xav rov qab nug hais tias hnub no koj tau los nyob lub neej li kuv lub, es koj ho xav li cas? Es nim no koj nyob ua lub neej zoo li cas xwb, kaj siab los yog ntxhov siab thiab? Ua tsaug rau nej txhua txhua leej cov lus cem uas ua ib lub zog rau peb los muaj hnub no tau. Thaum kawg no xav txhawb dej siab rau cov tub ntxhais uas muaj niam txiv quav yeeb, uas tsis muaj leej twg txhawb, tsis txhob rawm maj tag kev cia siab os mog. Nco ntsoov hais tias peb ua neej nyob xaiv yug tsis tau, tab sis mas peb xaiv ua qhov zoo tau. Yog hais tias hnub no koj ua qhov zoo lawm, txawm hais tias thaum thawj koj yuav swb luag los, ib hnub twg koj yeej yuav tau txais yam zoo xwb os.